United Mothers Organization UMO na Chahi Khuding ni Sajibu Thada Pangthoklaga Lakpa Piba Chakkoubagi Thouram houjik oiriba Manipuri phivam asina maram oiraga Pangthoklaroi haina UMO ki President M Sorojini na phongdorakli houjik lamta tha loisilaktuna meitei chachat ki anoba chahi lakpa sina yaifa pausal pibu oina lamfela leiba UMO ki office ta pangthokiba pawgi mifum amada wafum asi makna phongdokhibani pawgi mifum aduda Sorojini na hai UMO na Sajibu Thada Khuding ni leptan chatharakpa Piba Chakkoubagi Thouram ado houjik oiriba Lakpa irang asina maram oiraga Piba kaya awafum da takiba madi kaya amana thawai pontha pikiba dugi nungaitaba phongdokpoina Pangthoklaroi ariba chahina loikiba asida thokiba misi mina amadi mihar mipun kaya gi nungaitaba thodok pumba puraga chatkiba oirasanu makna makata na hai houjik mikhal naksilakpaga iroina na tha 13 helaklaba irang asigi awa chaitheng kauthokna mikhal gi ka hena langbagi mami urakliba silaibak thibani Manipur kaibi yaroi haidra miyam hupna changsilakkiba phongjang adu na thaiduna sel na miyam leigani haina thorakpa political party singgi chekshimba matam oire mamang thakta palakhiba lengak singna lepakasta kari karamba thabak paikhatlami haibadu miyam ne hena khangnaraba wafamne mikhal matam asida awaba pumnamak kauthokiduna sel gi langda tukhrabadi tungda awaba phibam kaya mayoknarakani maramatuna tungi afaba Manipur mo oiraknabagi damak handak pangthokadoriba mikhal yamna lumna loba tangai fadi haina makna makatake matam amada aikhoina laukiba khongkiba aikhogi icha kaya thawai thakiba aikhogi lamphai kaiba yaroina laukiba do ngasidi aduge wangthok mangakpagi pot amakak mami amakak tarakpa haibase mama ogi aikhogi laibak thibani haibasi makak ai thamjabe aduna maram orakanda aikoi hanjaki lakkadoiba election achida aikoi wakhan munna khandaraga khoi kanada piraga kanada tawga khoi leiba kalakadage haiba pose khandamina haningi khandabasu matam oire haidani aikhoina handapu haihaudraba aikhoina handapu munna wakhan khalaudraba election hek loirakpaga aikoi icha ichu mayam ama awa chaichini nangmoi haningai